Tau na. Ok na. Qhov kuv faj tswv tiab no ces nws tab tom tsawg no, tab tom tsawg no tab sis hais twg txog nws npawg rau yus no na. Cov no mas npawg tas lawm los tab sis mas lub kev tias no nej nco ntsoov tias thaum nej qhuav taum kees no nej txhob mus kov lub no nej txhob npawg na. Nej cia nej kees đủ điều kiện no nej mam li npawg xwb. Nej muab no npawg ntej mas nó sẽ rất là ảnh hưởng txog yus rau mus rau tom ntej no na. Ok. Thế là đã xong rồi nha. Qhov cài đặt nâng cao no ces nej kuj tsis tas yuav quan trọng về qhov no. Qhov no kuv ID người dùng no na, lossis URL tùy chỉnh no ces thaum twg nej lub kees loj zog mas lawv cho phép nej tùy chỉnh URL saum no na, tạm thời mas tseem yuav ob lub saum no. Tej xuav kees no mas nej txhob doog txog, nej xuav nej kees es qhov no nyuaj siab nrog nej ntag na. Ok, tam sim no nws tau YouTube li no lawm na. Peb yuav sẽ tiến hành mus rau tom Google. Quan trọng về Google na, Google no mas nej yuav tsum tối ưu hóa thiab nej yuav tsum ua li cas ua kom lub tài khoản nó phải chắc chắn nhất đã rồi mới tính toán nha. Peb yuav mus rau ntawm qhov kuv no na, nej bấm rau ntawm kuv tus ảnh no, nó quản lý tài khoản na. Yus yuav tsum mus quản lý yus lub tài khoản. Nws quản lý tài khoản no nej tuaj txog nej pom trang chủ no mas nej yuav tsum xauj ntawm thông tin cá nhân no na. Nej xav thay npe, xav thay qhov no kuj tau, thay mật khẩu ces qhov no na. Sau đó em máy khôi phục nej pom no na. Số điện thoại nej xav thêm nej thêm vào. Quan trọng nhất mas nej mus rau nram qhov kuv nej lub kees mas nej, nej lub tài khoản nej yuav tsum mus bảo mật rau qhov nram no. Bảo mật xác minh hai bước no na, xác minh hai bước, ok. Xác minh hai bước. Kuv có thể bắt đầu. Sau đó kuv sẽ nhập lại kuv lub mật khẩu tias kuv hlub koj lub no đấy. 123, ok. Qhov no nws sẽ bắt kuv nhập ib lub số điện thoại qhov no, kuv sẽ cho kuv lub số điện thoại 0847114777. Ok. Kuv sẽ cho kuv lub số điện thoại no los ua lub xác minh danh tính hai bước no. Nej nco ntsoov lub mã xác minh hai bước no, lub no mas txwv xij luag yuav paub nej mật khẩu, luag yuav ua li cas los nej tsis tso cai luag vào ces luag yeej vào tsis tau ib zaug li no na. 401458. Ok, tiếp theo và chúng ta bật nha. Bật ở đây là xong nha, vào tài khoản tiếp này. Ở đây, bảo mật đây. Xem nha, xác minh hai bước đã được bật. Ok. Nó là ok lắm rồi. Cho các vào trang chủ ở đây thì nói chung là thông tin cá nhân của nó. Ví dụ như là koj yuav luag lub tài khoản los na yom, koj yuav tsum thay mật khẩu no, mus mật khẩu rồi, thay email khôi phục rồi, thay số điện thoại rồi, bảo mật hai bước bằng số điện thoại của mình. Thế là không có ai lấy lại được nữa nhá. Cao thủ mas tsis hais tab sis mas yog cov neeg cao thủ vừa vừa xwb mas tsis cia no xwb. Bước là koj cảm thấy ổn, tej no puav leej yog koj le tag ces cia qhov na. Sau đó thì chúng ta cứ sẽ quay trở lại email, qhov kuv kuj hais nej tias nej yuav tsum tau mus nhắn tin rau nej tej phooj ywg, qhov no kuv sẽ sau ntawv. Google bảo mật xác minh hai bước, ok. Kuv có thể sau ntawv rau ib tug lub twg tej no na, ba la ba la tej. Ok, kuv lam sau li no xwb tab sis ib pliag nws yeej tsis mus na, nws hais tias tsis muaj no kuv hais tias nyob zoo. Qhov no kuv gửi, kuv sau gửi rau ob peb tus ob nws tsis muaj no na. Tsis muaj lub Gmail no tab sis muaj ces muaj no na yom. Kom nej nkag siab li no thiab yog tau los gửi ces mus lawm xwb ntag no na. Gửi thư mus rau lwm tus los ib yam nkaus, gửi duab tej los ib yam nkaus na yom. Yooj yim li ntawd. Ok, đó là đã xong nhá. Bây giờ chúng ta sẽ đi làm cái bước gọi là tải video lên. Yus yuav tối ưu hóa yus txoj video no na. Ok, kuv sẽ mus xauj seb muaj ib txoj video twg nyob tom no tsis muaj na. Thôi cái Photoshop tạm thời tắt đi nha. Kuv sim xauj saib. Kuv xauj cov video thwm no na. Kuv saib puas muaj txoj twg nej ua tau rau no. Kuv đang thử qhia nej, txoj no so. Nej ua ib txoj txuj ci li no. Txoj no nej ua tsis tshua zoo heev ne, zoo nkaus kuv twb ua ib txoj sub na. Los taj cov kuv ua kuv tsis liu li sub hos. Kav liam, lub no so, lub no txoj no ntshe yuav muaj plhus zog. Nej twb liu ib txoj li no thiab no na. Kuv xav muab tis npe na, tis npe yus txoj video los sis yus txoj movie yus kawg ua nyob rau saum máy tính no yus tis npe na, kuv tias Hmoob txuj ci, kuv lam đang ua si xwb, đang thử rau nej pom xwb, Hmoob txuj ci, ib chim thiaj muab xuav xwb. No. Movie 2020 no, ok. Kuv yuav mus lub tom no, bấm đăng video na. Ok, nias lub saum no na, tải lên, tej thaum nws hiam tus mũi tên tab sis mas tej thaum nws hiam zoo nkaus lub camera na, tải video lên. Ok. Hmoob txuj ci no, kuv copy lub tes no tso. Tib teg no ces open na, open nws tuaj na. Puas tas nej pom kuv twb copy ntawm qhov mô tả no kuv twb tso ntej tam sim no nws yeej tự động muaj na. Tsis tas yus yuav kuam ntau ntau li no na. Yus tsuas thaij me ntsis rau saum no hais tias Hmoob txuj ci no ces kuv muab nws copy tiêu đề no kuv muab coj tso rau hauv no na, mô tả kuv muab tso xuống dòng, tso kiag saum hauv no kiag ntag. Ok, nej xav kom nws hiam thaum kuv kab npe ntawv no nws hiam lub no ces nej yuav tsum sau hauv no na. Kuv sau li no, HKT Hmoob. No. Ok. Nco ntsoov na, cov thiam no mas thaum kuv xauj no na, danh sách phát nej bắt buộc phải chọn danh sách phát, copy kiag saum no coj los tạo lub npe danh sách phát na. Kuv sẽ tạo danh sách phát, tạo này. Bấm chữ X, tiếp vào đấy, xong là nó có này, danh sách phát có rồi này. Lựa chọn khác đó là lựa chọn quan trọng nhất này. Puas tas kuv twb tso nej cov thẻ no nws tự động có này. Xong là kuv txuj ci kuv peb kiag vào trong đấy thôi. Tiêu đề này, ngày nhá, ngày này là mình phải chọn là ngày này nhá. Nó tự động chọn là ngày 11 này, ok thế thôi. Vị trí của video thì mình không cần chọn nhá. Sau đó thì nó đã bắt đầu xong rồi. Mus rau tom no na. Mus rau tom no thì nhiều lúc nó lại chọn là không công khai hoặc riêng tư nhá, nhưng mà mình cứ cho vào công khai đi, không lo đâu. Nco ntsoov na, nco ntsoov na, nej nco ntsoov ở bước 1 no na. Họ mô tả nó phải viết nó rõ ràng này. Sau đó thì nej xav kom nws xuất hiện cov npe ntawv ntsuab ntsuab nyob saum nej kab ntawv kuv tiêu đề no mas nej yuav tsum sau lub thang dej los nej chọn cái này này, viết này. Sau đó nhá, danh sách phát là phải copy nguyên cái tiêu đề ở trên này về paste ở danh sách phát này. Nco ntsoov na, tối ưu hóa thật kỹ vào. Mus rau nram qhov lựa chọn khác no mas nej yuav tsum nco ntsoov hais tias ntawm no na. Ví dụ nej txoj video no ua veg txog txuj ci na ces nej yuav tsum sau hais tias txuj ci Hmoob no thiab, txuj ci. Nej có thể nej xav kom thaum uas luag saib lawv cov movie loj es tshwm nej txoj movie no mus nyob rau ntawd thiab no mas nej yuav tsum sau ví dụ là kuv Yees Thaj ne, Kws Li Nuj Nplhaib ne, Nraug Nas los sis kav liam nej los sis cov keem tab tom nraim los sis no ces nej có thể áp dụng zoo li uas Vinh Vaj Maiv Thoj los, los sis PP Production Kaus Movie los, los sis sau cov npe ntawd kuv nrov zoo li Kaus Npua Teb los sis Kuab Muaj Tsuas los Ib Ntsais Muag tej ntawd tso qhov no ces thaum luag xauj lawv txoj video kuv Ib Ntsais Muag los sis xauj luag txoj video tias Kuab Muaj Tsuas no ces twm zeej tej thaum nej txoj video no ces tau đề xuất mus nyob rau sab tid na yom. Ces luag yuav pom ces luag yuav xauj muaj ntsis zoo tsawv thiab no ces luag ib nyuag saib koj txoj video. Tab sis mas nej xav kom nej txoj video no nws zoo thiab nws mang tính hấp dẫn no nej yuav tsum mus, kuv mus qhia nej tau ảnh bìa, nej mus trùng nej tus ảnh màn hình kuv nej txoj video los rau nej ua na, yog tej thaum nej maj maj na. Bấm vào Vegas, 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 chụp màn